Բարի եկաք, քոյրեր, մենք անցեալ կիրակի հոս կամ երկուշաբթի, ըսեմ, Thanksgiving տօնեցինք Քանատայի մէջ։ Թէեւ կիրակի օրը Thanksgiving-ի մասին չխօսեցանք, բայց կարծեմ ընդհանուր մթնոլորտը փառաբանութիւն, ուրախութիւն, գոհունակութիւն եւ շնորհակալութեան այդ մթնոլորտը տիրեց։ Անոր համար Աստուած սրտիս վրայ դրաւ, որ 100-րդ Սաղմոսին նայինք, քանի որ մի քանի օր է ականջիս մէջ աս նախադասութիւնը կը հնչէ, որ ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ, երեք բառը միայն։ Եւ ասիկա առանց կենալու ասի կը հնչէ, որ ուղեղիս մէջը։ Ուրեմն ըսի, աս համարը կը գտնուի 100-րդ Սաղմոսի մէջը, անոր համար ըսի ատոր նայինք։ Գիտէք, որ 150 Սաղմոս կայ, եւ մեծաւ մասամբ Սաղմոսները Դաւիթ գրած է։ Սաղմոսերգուն կ'ըսուի, ուրիշներ ալ կան, Ասափի որդիները, Սաղմոս 90-ն ալ Մովսէսը գրած է։ Եւ ընդհանուր առմամբ Սաղմոսները փառաբանութիւն են, գոհաբանութիւն, գոհունակութիւն, երգեր են։ Շատ մը մեր երգերը, որ կ'երգենք, ուղղակի Սաղմոսներէն առնուած բառեր են։ «Օրհնէ Տէրը, ով իմ անձս», քիչ առաջ երգեցինք։ Այսինքն բառացիօրէն, բառ առ բառ առնուած բառեր են։ Բայց կարգ մը Սաղմոսներ ալ կայ, որ աղօթք է, աղերսանք է։ «Մինչեւ ե՞րբ», կ'ըսէ, ով Տէր, կամ գանգատ է, «ալ չեմ դիմանար», կ'ըսէ Դաւիթ, կամ յուսահատութիւն է, կ'ըսէ, «Ինչո՞ւ կը ցածնաս, ով իմ հոգիս, եւ ինչո՞ւ իմ ներսիդիս անհանգիստ ես», կամ ալ պաշտամունքի արտայայտութիւն է, կամ ատեններ ալ կայ, որ պատմական տեսանկիւն է, օրինակ, կ'ըսէ բոլոր Իսրայէլի ժողովուրդին գերութեան երթալը, 400 տարի Եգիպտոսի մէջ, անտեղէն դուրս ելլելը, Քանանու երկիրը, աս պատմական իրողութիւնն ալ մեր առջեւը կը դնէ կարգ մը Սաղմոսներ։ Բայց 90-էն 100-րդ, աս 10, 11 Սաղմոսները, կեդրոնական նիւթը հոս Աստուծոյ հաւատարմութիւնն է, որ Աստուած հաւատարիմ է։ Եւ ատիկա կը շարունակուի ազգէ ազգ։ Հիմա մեզմէ շատերս հոս ենք, քանի որ մենք նախահայրեր ունեցած ենք հաւատացեալ։ Ինչպէս կիրակի օրը Դաւիթը ըսաւ, ինքը չորրորդ սերունդ եղբայրութեան եկեղեցիի զաւակ է, քանի որ իմ մեծ մամաս, ես գիտեմ, ես 11 տարեկան էի մահացաւ, արդէն ջարդէն յետոյ վերապրող սերունդէ եղած է, որ եկեղեցիին առաջին անդամներէն եղած է, ետքը մայրս, հայրս, ես, զաւակս եւ թոռնիկներս։ Այսինքն, մեր նախահայրերը սերունդէ սերունդ փոխանցած են մեզի եւ ատիկա մեծ առանձնաշնորհում է։ Եւ ատիկա կը տեսնենք աս Սաղմոսներու մէջ կեդրոնական նիւթը։ Ատոր համար է, որ 100-րդ Սաղմոսին վերջին համարը կ'ըսէ. «Վասնզի Տէրը բարի է, անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է ու անոր հաւատարմութիւնը ազգէ մինչեւ ազգ»։ Հիմա դուք քանի՞ սերունդ ետ կրնաք երթալ։ Թերեւս ձեզմէ շատեր ձեր մեծ մաման գիտէք, բայց մեծ մամայիդ մաման գիտե՞ս։ Կասկածին։ Չեմ ալ գիտեր, ես անունով գիտեմ, միայն ըսած եմ, որ աս է մեծ մամայիդ մամային անունը։ Բայց Աստուծոյ ողորմութիւնը ազգէ ազգ, սերունդէ սերունդ կը շարունակուի, եւ անոր արդիւնքն է, որ մենք հոս ենք այսօր։ Ուրեմն, այս 100-րդ Սաղմոսի մէջը եօթը հատ հրահանգ կայ։ Եօթը հատ imperative, այսինքն ասանկ, ըրէք, ըրէք, ըրէք։ Առաջին համարի մէջ կը տեսնէք, առաջինը ի՞նչ է, աղաղակեցէք։ Երկրորդ համարը, ծառայեցէք։ Երրորդ համարը, ճանչցէք, ներողութիւն, երկրորդ համարի մէջ անոր առջեւ եկէք կայ։ Երկրորդ համարին երկրորդ մասը, առջեւ եկէք։ Չորրորդը, երրորդ համարի մէջ, ճանչցէք։ Հինգերորդը, մտէք, մտէք, մտէք անոր սրահները։ Վեցերորդը, գոհացէք, եօթերորդը, օրհնեցէք։ Ուրեմն աս եօթը հատն է. աղաղակեցէք, ծառայեցէք, անոր առջեւ եկէք, ճանչցէք, մտէք սրահները, գոհացէք, օրհնեցէք։ Եւ աս եօթին մէջտեղը ի՞նչ, ո՞ր մէկ հրահանգը կայ, ճիշդ մէջտեղը։ Ճիշդ մէջտեղը, եօթին մէջտեղը, ճանչցէք։ Եթէ ես իմ Աստուածս կը ճանչնամ, եթէ ես իմ Տէրս կը ճանչնամ, ոչ թէ միայն միտքով, մեր բոլոր հայ ազգը կը ճանչնայ Յիսուսը, ո՞վ չգիտեր։ Քրիստոնեայ ենք, խաչ կը հանենք, մոմ կը վառենք, աս բաները գիտենք։ Բայց ճանչցէք անհատապէս, այսինքն ճանչցիր ով է Աստուած, անիկա ստեղծեց մեզ ու ոչ թէ մենք։ Իրմէ կախեալ եմ, իմ ստեղծիչս է, իմ արարիչս է, իմ Աստուածս է, իմ Տէրս է, իմ մտերիմս է, իմ լաւագոյն բարեկամս է, խորհրդատուս է, նեղութիւններուս մէջ խիստ օգտական կը գտնուի։ Ճանչցէք։ Քանի որ մենք Աստուծմէ կախեալ ենք եւ Աստուծոյ ճանչնալը, գիտէք, ասանկ միտքով գիտենք, մանկութենէն գիտենք, Սուրբ Գիրքի մասին գիտենք, Սուրբ Գիրքի պատմութիւնները գիտենք, բայց Ճանչնալ զԱստուած քու առօրեայիդ մէջ։ Եւ այդ առօրեայիդ մէջ կայ ցաւ, ցաւ ունիս դուն կեանքի մէջ։ Ճանչցիր Աստուածդ քու ցաւիդ մէջէն։ Յուսախաբութիւն, կորուստ, կամ ճանչցիր Աստուած քու յաջողութեանդ մէջ, քու տօնախմբութեանդ մէջ, երբ որ ուրախ մթնոլորտ կայ, ժողովուրդի մէջ, եկեղեցիի մէջ, միաբանութեան մէջ, օրհնանքով, երգերով, աս ալ մեզի զԱստուած կը ճանչցնէ, չէ՞։ Բայց կարծէք թէ մեր լաւագոյն ճանչնալու դպրոցը մեր ցաւի ճամբան է։ Երբ որ մենք ցաւերէ կ'անցնինք, նեղութիւններէ կ'անցնինք, կորուստներէ կ'անցնինք, այն ատեն, երբ որ Աստուծոյ փէշերուն կը փաթթուինք, կը ճանչնանք, որ իրաւ Աստուած կը բաւէ ինծի։ Իրաւ Աստուած ինծի կ'օգնէ։ Հիմա ետ նայեցէք ձեր կեանքին։ Չէ՞ եղած ատեններ, որ հիմա կ'ըսես, որ ես ինչպէ՞ս անցայ այդ վիճակներէն։ Ինչպէ՞ս անցայ։ Անցար, անցար։ Հասեր ես հոս, ո՞վ անցուց քեզի։ Եթէ Աստուծոյ վստահեցար, անպայման Աստուած անցուց քեզի։ Ուրեմն, ճանչցէք, որ Եհովա է Աստուած, ասի է կեդրոնական մէջտեղի, ասանկ հիմնաքարը կարծես թէ աս Սաղմոսին, որմէ կը բխի փառաբանութիւն, պաշտամունք, օրհնութիւն, աղաղակ, գովերգել, երգել, մտնել դռները, Տէրոջը դռները, փառք տալ Աստուծոյ։ Եւ առաջին համարը նայեցէք, կ'ըսէ, աղաղակեցէք։ Աղաղակը գաղտնի կ'ըլլա՞յ։ Ասանկ սուս-պուս կ'ըլլա՞յ։ Բացայայտ։ Լեռներուն վրայ կ'ելլես, կը պոռաս, կը կանչես։ Ինչո՞ւ, քանի որ բարի լուր մը ունիս տալիք։ Կ'ուզես արտայայտել ատիկա քու բոլոր զգացումներովդ, բոլոր շունչդ, թոքերդ բանալով եւ աղաղակել։ Մեր աղաղակը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Որո՞ւն պիտի ըլլայ։ Աղաղակեցէք Տէրոջը։ Ո՞վ է Տէրը։ Տէրը քու փրկիչդ է։ Առաջին կարեւոր բանը Տէրը քու փրկիչդ պիտի ըլլայ, որ անկէ ետքը քու բարեկամդ ըլլայ, քու մտերիմդ ըլլայ, քու խորհրդատուն ըլլայ, պաշտպանդ ըլլայ, պահապանդ ըլլայ, պարիսպդ ըլլայ եւ քեզի ասպէս ապահով, քու ապահով ապաստանարանդ ըլլայ, քու վէմդ ըլլայ։ Եւ ո՞վ կ'ըսէ պէտք է աղաղակէ, ով բոլոր երկիր, այսինքն ամէն մարդ պէտք է աղաղակէ։ Կարծէք թէ հոս երբ որ ով բոլոր երկիր կ'ըսէ Սաղմոսը, շատ հաւանաբար ասի Դաւիթ գրած ըլլալու է, կ'ակնարկէ Աստուծոյ զաւակներուն։ Ան որ Աստուծոյ զաւակ չէ եւ իր վախը չունի մէջը, ինչպէ՞ս պիտի աղաղակէ Աստուծոյ։ Հիմա կը ներէք, աս թերորիստներ կամ մարդիկ, որ արիւնը, մահը կը տեսնեն եւ անզգամ են, կրնա՞ն անոնք փառք տալ Աստուծոյ։ Աստուծոյ անունը, կը ներէք, բերանին առնելով ոճիրները կը գործեն կոր։ Ինչպէ՞ս պիտի աղաղակեն։ Անոր համար, երբ որ ով բոլոր երկիր կ'ըսէ, այսինքն ես ու դուն ենք, Աստուծոյ զաւակներն է, ան որ իրական փրկուած, Աստուծոյ արիւնով գնուած, Յիսուսի արիւնով գնուած զաւակն է, անիկա է որ կրնայ իրական աղաղակել։ Եթէ ոչ միւսը, եթէ ըսէ, բերանով կ'ըսէ։ Ատ աղաղակը սրտէդ եթէ գայ, իրական աղաղակ է։ Բերանն ալ կ'աղաղակէ, կրնայ պոռալ, կանչել, բայց սրտէն եկածը տարբեր ազդեցութիւն պիտի ունենայ։ Աղաղակեցէք Տէրոջը, ով բոլոր երկիր։ Ասիկա նաեւ մեր միաբան աղօթքները, մեր միաբան երգերը աղաղակներ են։ Գիտէք, ես փառք կու տամ Աստուծոյ եւ կը գնահատեմ ձեզմէ շատերդ, որ սրտանց կ'երգէք։ Ես չեմ սիրեր ըլլալ մթնոլորտի մէջ, որ ամէն մարդ երգարանի մէջ կ'իյնայ, ասանկ չոր-չոր, հազիւ բերանը կը բանայ, ասանկ, կարծես թէ անկողինը նոր ելեր է, ուժաթափ, բան մը ընելու սիրտ չունի։ Չենք կրնար մենք անանկ գալ Տէրոջ առջեւ։ Սրտանց, ասանկ ճանտան, ասանկ, ատեններ եթէ պէտք է փղձկելով, ուրախութեան արցունքներով կամ լալով, անկեղծօրէն արտայայտելով, մենք մանաւանդ կիներս արտայայտուող ենք, խօսող ենք, բացագանչող ենք եւ մենք ատիկա այդ ձեւով պէտք է որ արտայայտենք մեր պաշտամունքը, փառաբանութիւնը, երգեցողութիւնը եւ քով-քովի մեր աս հաւաքուիլը։ Եւ այս Սաղմոսը ուրեմն մեզի կը հրաւիրէ որ շնորհակալ ըլլանք, ուրախ ըլլանք, ցնծանք, գոհանանք, երգենք, ծառայենք։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ այս բոլորը։ Որովհետեւ երկրորդ համարը կ'ըսէ. «Ծառայեցէք Տէրոջ ուրախութեամբ»։ Եթէ ես գոհունակ հոգի չունիմ, եթէ ես չեմ ցնծար մէջէս, կրնա՞մ ծառայել։ Կրնամ ծառայել, բայց առանց ուզելու կ'ընեմ։ Հեչ ըրեր էք գործեր, որ առանց ուզելու ըրեր էք, աչքիդ կ'երեւնայ։ Եւ մանաւանդ տունի գործ։ Հիւր ունիս, պնակները արդէն սինքի մէջ մինչեւ լերան պէս դիզուած են առջեւը, տունը տակնուվրայ է, երեխաները ամէն տակնուվրայ ըրած են։ ով ուրախութեամբ կը ծառայէ այն ատեն։ Դիւրին չէ, բայց բոլոր վիճակներու մէջ Տէրը երբ որ կը ճանչնանք, այդ ծառայութիւնը սրտէն երբ որ կը բխի, կ'ըսես, ինչ որ կ'ընէք, սրտանց ըրէք, որպէս թէ Տէրոջը։ Եւ 5-րդ համարը նայեցէք։ Հիմա աս բոլորը ըրէք, ըրէք, ըրէք կ'ըսէ որ։ Չորս համարներու մէջն է որ, առաջին չորս համարներն է որ եօթը այդ հրամայական բայերը մեզի ըսաւ, աղաղակէ, ծառայէ, մտիր դռները գոհութեամբ, առջեւը եկուր, ճանչցիր, գոհացիր, օրհնէ։ Ինչո՞ւ, 5-րդ համարը ի՞նչ կ'ըսէ, միասին կարդանք, եթէ ձեր Սուրբ Գիրքերը բացէք։ Վասն զի Տէրը բարի է, անոր ողորմութիւնը յաւիտեան է ու անոր հաւատարմութիւնը ազգէ մինչեւ ազգ։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ ես պիտի աղաղակեմ, ծառայեմ, ցնծամ, օրհնեմ, ճանչնամ, մտնեմ իր ներկայութեան մէջ։ Ինչո՞ւ։ Հոստեղը, ասանկ, անկիւնադարձ մը կայ, պատճառը կայ, վասն զի։ Անգլերէն բառը for կ'ըսէ որ, for, մէկ բառ է միայն, վասն զի, քանի որ, որովհետեւ, ինչո՞ւ, եւ պատճառը կու տայ, Տէրը բարի է։ Ուրեմն մեր դրդիչ ուժը, այդ մղումը, որ ես մէջէս կու գայ, որ ես ընեմ ինչ որ կ'ընեմ, օրհնեմ, գովեմ, շնորհակալութիւն յայտնեմ, քանի որ Տէրը բարի է։ Հիմա բարի բառը շատ գռեհիկ, հասարակ բառ մըն է, բարի։ Մենք ամէն բանի բարի կ'ըսենք։ Բայց իրականութեան մէջ բարին շատ խորունկ իմաստ ունի։ Եւ դուն Տէրոջը բարի ըլլալը գիտե՞ս։ Ճանչցա՞ծ ես Տէրդ, որ իրական բարի է։ Եւ դուն Տէրդ բարի կը տեսնե՞ս, երբ որ սխալ կը հասկցուիս կեանքի մէջ, երբ որ կը դատապարտուիս, երբ որ կ'անտեսուիս, մէկը քեզի արժէք չի տար, երբ որ առանձին ես, երբ որ կը վիրաւորուիս, Տէրը ինչպէ՞ս բարի կ'ըլլայ աս բոլորի մէջ։ Կրնա՞ս զգալ, որ Տէրը բարի է։ Նորէն կու գանք մէջտեղի այդ եօթը հրահանգներուն կեդրոնական գաղափարին՝ ճանչցիր։ Ճանչցէք, որ Եհովա է Աստուած։ Եթէ Տէրդ գիտես, կ'ըսես, որ քանի որ ես Տէրը գիտեմ եւ Տէրոջը մէջ այնքան բաւարար եմ, այնքան արժէք ունիմ, որ եթէ ասինչ անձը ինծի բարեւ չի տուաւ, ասինչ ինծի ասինչ բանին չի հրաւիրեց, ասինչ նկարի մէջ ես ալ չելայ, social media-ի վրայ չի դրուեցայ, Instagram-ի վրայ կամ Facebook-ի վրայ, it's okay։ Տէրը բարի է։ Տէրը բարի է։ Քանի որ կեանքի մէջ յուսախաբութիւն կայ, ձախողութիւն կայ, ցաւ կայ, հիւանդութիւն կայ, կորուստ կայ, աս բոլոր բաներու մէջ կրնա՞նք ըսել, որ Տէրը բարի է։ Դիւրի՞ն է ըսել։ Ոչ։ Միտքով թերեւս կ'ըսենք, բայց սրտով ըսելու համար միտքէ մինչեւ սիրտ գայ, երբեմն ժամանակ կ'առնէ, որ ըսեմ, որ Տէր, աս ձախողութեանս մէջ ալ բարի ես դուն։ Ատեններ եղած է իմ կեանքիս մէջ, որ շատ դժուար օրերէ անցած եմ եւ կարծես թէ անել կացութեան մը առջեւ, պատի մը առջեւ եմ։ Եւ կարծես ելք չի կայ։ Եւ կրնայ ատի տարիներ տեւել։ Ես ինծի համոզած եւ ըսած եմ, որ ես աս փորձառութիւնը պարապի չեմ ուզեր որ երթայ։ Չեմ ուզեր, որ ես ասոր մէջէն անցնիմ, բան մը չի սորվիմ եւ ձախողած, գլուխս վար, գլխիկոր դուրս ելլեմ։ Այլ ընդհակառակը, կ'ուզեմ գլուխս վեր, դէպի Աստուած, դէպի յառաջ, դէպի բարձունք, Աստուծմով կարենամ դուրս ելլել, քանի որ Տէրը բարի է։ Քանի որ իսկապէս Տէրը բարի է, վասն զի Տէրը բարի է, վասն զի, այսինքն for sure, անպայման, անշուշտ, վստահօրէն, անկասկած։ Կը կասկածի՞ս դուն Տէրոջը բարութեանը։ Երբեմն կը կասկածինք մենք, չէ՞, կ'ըլլայ։ Եւ Աստուած միշտ բարի է, անփոփոխ է, վստահելի է, յաւիտեան է, ճշմարտախօս է, խօսքը չի փոխեր։ Ամենէն մօտիկդ քեզի բան մը կը խոստանայ, յաջորդ օրը ես չըսի կ'ըսէ, ես անանկ բան չըսի քեզի։ Կը փորձես յիշեցնել, կ'ըսես, օքէյ ես, դուն ըսիր երէկ, մարդ ենք, մենք կ'ընենք, մենք, ես թերեւս ուրիշին կ'ընեմ, կը մոռնանք, դիտմամբ չենք ըներ, բայց կը պատահի աս բաները։ Կամ հաւատարի՞մ ենք մենք Աստուծոյ չափ։ Ոչ։ Ամէն մարդ, ամէն բանի մէջ չի կրնար մեզի վստահիլ։ Ատեններ հոգին յօժար է, մարմինը տկար է։ Մէկու մը խօսք կու տաս, կ'ըսես, որ քեզի հոն պիտի ըլլամ, I'm going to be there for you, Աստուած չընէ հիւանդ կ'ըլլաս։ Կ'ուզէիր որ երթալ, բայց չի կրցար երթալ։ Մենք չենք կրնար հաւատարիմ ըլլալ, ինչչափ որ Աստուած հաւատարիմ է։ Եւ գիտէք, մենք աս բարութեան արժանի չենք, բայց քանի որ Աստուած մեզի այնքան կը սիրէ, կ'ըսէ, որ ես իմ զաւակս ես դուն, ես քու բարի հայրդ եմ, հաւատարիմ, ողորմած։ Աստուծոյ ստորոգելիները կը տեսնենք աս վերջին համարի մէջ։ Եւ գիտէք, Աստուած բարի է իր ծրագիրներու մէջ։ Քեզի համար ինչ ծրագիր որ ունի կեանքիդ մէջը։ Հիմա կեանքիդ մէջ ո՞ւր ես դուն։ Թերեւս խաչմերուկի մը հոն ես, ճամբայ պիտի դառնաս, կամ exit պիտի ընես highway-էն, կամ բան մը պիտի փոխուի կեանքիդ մէջ, չեմ գիտեր։ Աստուծոյ ծրագիրները քեզի համար բարի են։ Վասն զի կ'ըսէ. "For I know the plans that I have for you, plans to give you a future and a hope." Ես գիտեմ այն ծրագիրները, որ քեզի համար ունիմ, քեզի վախճան մը եւ յոյս մը տալու համար։ Ծրագիրները բարի են Աստուծոյ քեզի համար։ Կը հաւատա՞ս ասոր։ Երկրորդ, Աստուած բարի է իր ներողամտութեան մէջ։ Եթէ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է անիկա մեր մեղքերուն թողութիւն տալու եւ մեզ ամէն անիրաւութենէ սրբելու։ Ուրեմն ինծի կը մնայ ամէն օր խոստովանիլ. «Ով Տէր, այսօր ալ բարկացայ, այսօր ալ չի վստահեցայ քեզի, այսօր ալ գանգատեցայ», կամ ինչ որ է։ Ամէն մէկս ինչ հոգեկան վիճակները որ կանցնինք, Աստուած բարի է, երբ որ խոստովանիս կը ներէ, եւ Աստուած բարի է իր շնորհքի մէջ։ Շնորհքը առատօրէն կը թափէ, վասն զի շնորհքով փրկուած էք դուք հաւատքի միջոցաւ, եւ այս ոչ թէ ձեզմէ է, Աստուծոյ ձրի պարգեւն է։ Ուրեմն շնորհքը, Աստուծոյ շնորհքը բարի է քեզի համար։ Իր ծրագիրները բարի են, իր ներողամտութիւնը եւ իր շնորհքը։ Ուրեմն այս բոլոր Աստուծոյ ստորոգելիները գիտնալով, հիմա նայենք երկրորդ համարին, որ կ'ըսէ. «Ծառայեցէք Տէրոջ ուրախութեամբ»։ Քանի որ մեր նիւթը ծառայութեան մասին է։ Երբ որ ես ուրախ եմ, ծառայելը դիւրին է։ Երբ որ ուրախ կը ծառայեմ, Տէրոջը անունին պատիւ կը բերէ, ոչ թէ անարգանք։ Բայց ատեններ կայ, որ թերեւս կը ծառայեմ գանգատով, ակնկալելով, ասոր մէջէն ինձ ինչ պիտի ելլէ, ես ասի կ'ընեմ կոր, բայց ասի արաբերէնով شو بيطلع لي կ'ըսեն, ասոր դիմացը ինչ կայ, ես ինչպէս պիտի օգտուիմ ասկէ, կամ ասանկ քրթմնջել բառը կայ հայերէնով, այսինքն frustration, ասանկ առանց ուզելու, տխրութեամբ, երեսդ վար, բարկութեամբ, ջղագրգռութեամբ, ստիպմամբ, մանաւանդ երբ որ պզտիկ ենք, մամաները կը ստիպեն, որ բան մը ընենք, ուզես չուզես կ'ընես։ Ես օր մը կը յիշեմ, գիւղ ելած էինք, պապաս անակնկալօրէն կանուխ եկաւ, հարցուց ինծի. «Փիանոյի փորձեր այսօր»։ Ըսի, որ ոչ։ Ապտակ մը մէկ հատ կերայ, 8-9 տարեկան էի։ Դասս առի, նստայ փիանոյին վրայ, 8 տարեկան աղջիկ եմ, 2 ժամ փորձ ըրի, ամա փորձը մի հարցնէք ինչպէս ըրի։ Լալով, լալով, զօրով, զօրով, նոյն բանը 100 անգամ ըրի, որ ըսեմ, պապայիս փաստեմ, որ ես ըրի։ Ստիպմամբ, ուրախութեամբ չէր ատիկա։ Ծառայութիւններ կան, որ անանկ է, բայց աս օրինակը աշակերտներուս կու տամ եւ կ'ըսեմ, որ շնորհակալ եմ, որ հայրս ինծի կրթեց, քանի որ եթէ ատիկա չընէր, ես պիտի զլանայի եւ պիտի չհասնէի հիմա ուր որ եմ։ Ուրեմն կ'ըսեմ, եթէ ձեր ծնողները ձեզի խիստ կը վարուին ատեններ, քանի որ ատքան դրամ կու տան ձեզի համար, որ դուք տեղ հասնիք, գնահատեցէք ատիկա։ Երբեմն ստիպմամբ կ'ընենք մենք, չէ՞։ Տունի գործը ստիպմամբ կ'ընենք, քոյրեր։ Անշուշտ։ Կամ առանց ուզելու։ Անհանդարտ վիճակով կ'աշխատինք, չաբայով ասանկ, կամ բաղդատելով, իմ ըրածս, անոր ըրածը, աս վիճակները կան մեր մէջը, չէ՞։ Երբ որ ես եւ դուն մեր ընտանիքներուն կը ծառայենք, դուն ճաշ կ'եփես, պնակ կը լուաս, պէպէքներ ունիս նէ, շորիկ կը փոխես, հիմա չի կայ այդ տարիքը մեր մէջը, բայց փոխած ես, of course։ Իրիկուն անքուն անցուցեր ես զաւակներուդ հետ։ Փիանոյի դասի, ֆութպոլի դասի, թենիսի, բասկետի տարեր բերեր ես։ Ասոնք ծառայութիւններ են, քոյրեր։ Աստուած ամէն մէկը կը տեսնէ։ Պայման չէ, որ դուն եկեղեցիի մէջ գաս ծառայես, նո։ Մեր ծառայութիւնը մեր տուներու մէջ ինչ որ կ'ընենք, որ մէկը չի տեսներ, եւ մէկը պիտի չի գնահատէ քեզի։ Ամուսինդ կրնայ ըլլայ thank you չըսէ շինած ճաշիդ համար։ Կամ տունը մաքրեցիր, աղուոր մը, չի նկատէ։ Մարդիկ չեն նկատեր, քոյրեր, ճի՞շդ եմ։ Կը նկատե՞ն, որ մաքրեցիք տունը։ Ոչ։ Վնաս չունի, ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Դիւրին է ասիկա ընելը։ Ոչ։ Բայց յետոյ կամ հիւր ընդունիլ, գնումի երթալ, ճաշ եփել, լուացք ընել, մաքրութիւն ընել, ասոնք բոլորը ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Հռոմայեցիս 12:1-ը ի՞նչ կ'ըսէ։ Արդ կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, քոյրեր, Աստուծոյ ողորմութիւնովը, որ ձեր մարմինները ընծայէք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի, որ է ձեր բանաւոր պաշտօնը։ Երբ որ ես այդ կեցուածքը ունիմ, այդ attitude-ը ունիմ, որ ես ինչ որ կ'ընեմ կոր, ընծայած եմ Աստուծոյ։ Ծառայութիւններս դրեր եմ սեղանին վրայ։ Ով Տէր, ասի քեզի համար կ'ընեմ կոր։ Վարագոյրին ետեւը, վնաս չունի, եթէ մէկը չի տեսաւ։ Կանուխ եկայ, ուշ գացի, աս ըրի, ան ըրի, կարեւոր չէ, որպէս թէ Տէրոջը։ Գիտէք, Կողոսացիս 3:23-ը շատ գոց գիտենք բոլորս, սա կ'ըսէ, ինչ որ կ'ընէք, սրտանց ըրէք, որպէս թէ Տէրոջը ու ոչ թէ մարդոց։ Քանի որ երբ որ մարդու համար ընենք, մարդոցմէ մենք կ'ակնկալենք, որ մեզի ապրիս ըսեն, մեզի փլաք տան, մեզի անունիս յիշեն, մեզի գնահատեն, ծաղիկ տան, ինչ է, ինչ որ է։ Բայց եթէ անիկա երբեք մեր մտապատկերի մէջ ատիկա չի գայ, ես որպէս թէ Տէրոջը կ'ընեմ, որ ատի ընեն, օ, կ'ըսես, ես ասի չէի ակնկալեր, որ աս ուրտեղէն եկաւ ինձի, thank you կ'ըսես, շիտակ եմ։ Այո։ Ուրեմն, ամէն մէկ աշխատանք որ կ'ընես դուն սիրով, հաճոյքով, բարի միտքով եւ տրամադրութեամբ, դժուարութիւններ դիմագրաւելով, գիտցիր որ ծառայեցիր Տէրոջը ուրախութեամբ։ Եւ քանի որ աս Սաղմոսը փառաբանութեան, ծառայութեան Սաղմոս մըն է, շեշտը կը դնէ որ սիրով եւ յօժար ծառայելու, յօժարութեամբ, ուրախութեամբ, յոյսով, աղօթքով ծառայել։ Գիտէք, գանգատով ծառայել կայ, ուրախութեամբ ծառայել կայ։ Նաեւ Ժողովողի 9 եւ 10, աս համարը ասկէ մի քանի շաբաթ առաջ ալ ըսի, եւ cousin-ս Նուէրը, որ Քուէյթ կ'ապրի, ձեզմէ շատերդ գիտէք իրեն, ատեն ատեն հետը կը խօսիմ, ինծի ըսաւ անգամը, որ ասի իմ պապայիս, հայրիկիս ամենէ շատ սիրած համարն էր, կեանքի նշանաբաններ, Ժողովողի 9:10, որ կ'ըսէ. «Ձեռքդ ինչ որ գտնէ ընելու, բոլոր ուժովդ ըրէ։ Քանզի այդ երթալու գերեզմանիդ մէջ գործ, խորհուրդ, գիտութիւն եւ իմաստութիւն չի կայ»։ Օր մը պիտի գայ, որ պիտի վերջանայ մեր կեանքը, քոյրեր։ Ուզենք կամ չուզենք, իրապաշտ պէտք է ըլլանք։ Պիտի վերջանայ։ Ուրեմն ձեռքէդ հիմա ի՞նչ կու գայ ընելու, մի ըսեր, ուրիշը թող ընէ։ Մինչեւ վերջ ես պիտի ընեմ։ Միայն ես պիտի ընեմ։ Ինչո՞ւ ես։ Ան ալ կրնայ ընել։ Ուսիդ վրայէն կրնաս նետել։ Ըրեր եմ, ես ըրեր եմ։ Կը խոստովանիմ, ատեններ ըսեմ, օֆ, մինչեւ ե՞րբ ես, մինչեւ ատեն ես։ Իմ վրաս է ամէն բան, մտածեր եմ ասանկ։ Բայց որպէս թէ Տէրոջը եթէ կ'ընենք, եւ ձեռքդ ինչ որ կը գտնէ, բոլոր ուժովդ ըրէ։ Այս սրտանց, այսինքն անկեղծ, ասանկ, առանց շարժառիթի, մաքուր հոգիով ըրէ։ Եւ նորէն կու գանք երրորդ համարին, այդ բառը որ կ'ըսէ, ճանչցէք որ Եհովա է Աստուած։ Եթէ դուն եւ ես մեր Տէրը իրական կը ճանչնանք, ամէն օր հետը ժամանակ կ'անցընենք, Սուրբ Գիրքը կարդանք, մեր ժամանակը, մեր մենիկ պահերը կ'ունենանք, կանուխէն զինք կը փնտռենք, ամէն բան իրեն կը յանձնենք, այն ատեն այս եօթը հրահանգներուն դիւրին պիտի ըլլայ հետեւիլը, աղաղակելը նորմալ պիտի գայ, ծառայելը արդիւնք պիտի ըլլայ, քանի որ ես Տէրս կը ճանչնամ։ Իր դռներէն ներս մտնել, ահա ինչու դուք այսօր հոս եկաք, Տէրը կը ճանչնաք, ուրախութեամբ եկաք, գոհանալը, օրհնելը իրեն, ասոնք բոլոր մեզի ուժ կու տան, քանի որ ես իմ Տէրս կը ճանչնամ։ Եւ ձեզի մի քանի գործնական գիտելիքներ տամ Տէրոջը ուրախութեամբ ծառայելու, ասոնք ամէնն ալ տալու հետ կապ ունին։ Նիւթական քու դրամէդ, այսինքն տալ Աստուծոյ, կամ քու պարգեւներէդ, ձիրքերէդ, կարողութենէդ։ Մէկը աղուոր կը գծէ, ես չեմ կրնար գծել։ Մէկը աղուոր սեղան կը շարէ, ես չեմ կրնար։ Մէկը աղուոր սարմա կը փաթթէ։ Մէկը աղուոր քյոֆթէ կը շինէ։ Մէկը աղուոր ծաղիկ կը բերէ։ Մէկը աղուոր սուրճի կը տանի։ Մէկը աղուոր միշտ հեռաձայն կ'ընէ, ուրախ տրամադրութեան մէջ կը պահէ քեզի։ Ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Տուր։ Տուր քու ժամանակէդ, տուր քու ունեցածէդ, երբեմն գրպանդ ալ պիտի ցաւի, քանի որ պիտի ծախսես։ That's okay. That's okay. Պիտի տաս։ Հետդ պիտի տանիս, այո։ Ժամանակ տալ, պարգեւներդ գործածել եւ նիւթական տալ։ Եւ առաջին պտուղը տուր Աստուծոյ։ Գիտէք, երախայրին կ'ըսէ Սուրբ Գիրքի մէջը, the first fruits։ Հիմա ատիկա ան որ Աստուծոյ արդէն ընդուներ իր կանուխ հասակին, ես փառք կու տամ որ 8 տարեկան էի ես ապաշխարեցի եւ Աստուծոյ ճամբու մէջ հետեւեցայ, ես օրհնուած կը զգամ։ Մարդիկ կան որ աւազակի պէս չի մեռած կ'ապաշխարեն։ Okay, երկինք պիտի երթան, բայց կեանք մը վատնուեցաւ Աստուծմէ հեռու։ Կամ առաջին պտուղդ, այսինքն օրուան լաւագոյն ժամդ Աստուծոյ տուր։ Երբ որ առտու արթնցար, առաջին բանը ի՞նչ կ'ուզես ընել, թելեֆոնի վրայ երթալ։ Այո։ Սուրճ մը շինել, ասանկ դուն քեզի, ասանկ մէկ հատ ամփոփուիլ։ Տէրոջը հետ ժամանակ անցուր։ priority ըրէ։ First fruit, the best, լաւագոյնդ Աստծոյ տուր։ Երրորդ, առատօրէն տուր։ Ասանկ հաշիւ մի՛ ըներ, օ, աման, աման, կ'երթայ կոր քա քանի հատ գնաց, կ'ըլլա՞մ ասքան, տուր։ Եւ ես փառք կու տամ, որ երբ որ կը ծրագրէինք, որ մենք աս անցնող կիրակի օրուայ հիւրասիրութիւնը, բարձրացուցինք standard-ը, մակարդակը, գիտէք, տեսաք արդէն բոլորդ ալ, հոս էինք, ելաւ, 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 աման ըսինք, կ'ըլլա՞մ մը, տա բարձրացնենք, բարձրացնենք, փառք Աստուծոյ, ձեռք ձեռքի, եւ մեր եղբայրներն ալ մեզի կանաչ լոյսը վառեցին, ըրէք ըսին, եւ սքանչելի կերպով ամէն բան ասանկ գեղեցկօրէն արուեստի գործ եղաւ, փառք Աստուծոյ։ Առատօրէն տալ, հաւատարմօրէն տալ, հաւատարմօրէն տալ։ Այո, պէտք էր յիշուէր։ Հաւատարմօրէն տալ, այսինքն միշտ հաւատարիմ ըլլալ։ Ոչ թէ մէյ մը կ'ընես, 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 յետոյ կը կենաս, կը քաշուիս։ Constantly, always, միշտ հաւատարմօրէն տալ։ Ուրախութեամբ։ Աստուած կը սիրէ, God loves a cheerful giver։ Աստուած կը սիրէ յօժարակամ տուողը։ Յօժարութեամբ ըրէ, ոչ թէ ստիպմամբ, ոչ թէ աման ինչ պիտի ըսեն չընեմ նէ։ So what? Թող ինչ կ'ուզեն, թող ըսեն։ Քա ընես նէ ա պիտի խօսին երբեմն։ Բարի բան ընես նէ ա մարդը պիտի խօսի, թող խօսին։ Աստուծոյ համար ըրէ դուն, չէ՞ մը։ Ականջիդ ետեւն ա նետէ, so what ըսէ։ Աստուծոյ համար ըրէ։ Ուրախութեամբ եւ տասանորդդ, այսինքն ունեցածիդ մէկ տասերորդը կամ աւելիով Աստուծոյ տալ եւ վստահութեամբ տալ, գիտնալ, որ Աստուած տակը չի մնար, քոյրեր։ Դուն մէկ կու տաս, Աստուած տակը 10 կը վերադարձնէ քեզի։ 10 կը վերադարձնէ։ Եւ ասիկա մենք մեր կեանքին մէջը շատ տեսեր ենք։ Երբեմն մէկու մը կը ծառայես, չես ա գիտես, որ աս մարդուն պիտի տեսնես մը կեանքիդ մէջ։ Կ'երթայ։ Տարիներ անցած է, Աստուած ինչպէս կը դարձնէ, ասանկ, ուրտեղէն ուր ատ ըրածիդ տասնապատիկը ատ դիմացինը ետ կը վերադարձնէ քեզի, կ'ըսեմ, ով Աստուած, ասի միայն դուն կ'ընես։ Անոր համար, քոյրեր, ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Թող աս երեք բառերը ձեզի մղէ այս շաբաթ։ Ծառայեցէք Տէրոջը ուրախութեամբ։ Եւ ես սրտանց փառք կու տամ ձեզմէ ամէն մէկուն համար, որ մանաւանդ ձեզմէ շատերդ, որ աս անցնող weekend-ին աս մեծ գործունէութիւնը ոտքի հանեցիք, ըլլայ decoration-ով, ըլլայ գնումներով, ըլլայ խաղանոցը աշխատելով, հիւրասիրելով, դնելով, վերցնելով, ամէն բան քով քովի գալով եւ մակարդակը բարձրացնելու այդ միտքը իսկապէս Տէրոջը պատիւ բերաւ, Աստուծոյ համար եղաւ, ոչ թէ իմ քեֆիս համար։ Կարծես թէ եթէ հարսնիք մը ծրագրէինք, ասքան բարձր մակարդակի պիտի չի բան ընէինք, հասնէինք, բայց քանի որ ասի մեր Աստուծոյն հարսնիքն էր, Աստուծոյ անունին համար էր, եւ ինչպէս Սեդա քոյրն ասաւ, 100 տարուայ պատմութիւն մը մենք ուզեցինք տօնակատարել, որ սերունդէ սերունդ անցեր է եւ այսօր մեզի մինչեւ հասեր է։ Ուրեմն Աստուծոյ փառքը ըլլայ, քոյրեր, ձեզմէ ամէն մէկուն համար, շարունակենք ծառայել Տէրոջը ուրախութեամբ։ Ամէն։